Maluk sira, governu liuhusi Ministériu Turizmu no Ambiente, servisu hamutuk ho MECAE, inklui Trade Invest, no mós parseiru International Finance Corporation, realiza Fórum Investimentu Turizmu ba daruak, hodi promove setór privadu ne'ebé ligadu ho área turizmu, inklui selebra Loron Mundiál Turizmu. Maluk sira, Fórum Investimentu Turizmu ba daruak ne'e hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, hahú husi loron 25 no sei termina iha loron 27. Maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Tatoli halo ho parseiru internasionál no mós Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. IFC nu'udar membru ba Grupu Banku Mundiál, sai parseiru hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonomia, no mós Ministru Turizmu Ambiente, sai parseiru ba Fórum Investimentu Turizmu ne'ebé hala'o ba dala rua agora daudaun. Objetivu husi fórum ida-ne'e maka kria espasu no halibur entidade sira hotu ne'ebé relevante ba investimentu iha setór turizmu, hodi troka ideias, partilla esperiénsia, motiva ema, motiva investidór sira, no mós rona didi'ak saida mak ita tenke halo hodi aselera prosesu dezenvolvimentu turizmu. Ohin dadeer sesaun plenária ne'ebé ho informasaun ka aprezentasaun ba konvidadu sira hotu. Orsida lokraik ita fahe ba buat ida bolu masterclass ne'ebé oferese ba setór privadu hodi aumenta sira-nia koñesimentu kona-ba atividade, komponente ne'ebé bele ajuda sira iha área negósiu. Depois, aban dadeer, Vise-Primeiru-Ministru sei konvoka meza redonda ho setór privadu sira xave para ita bele rona konkretu saida maka sai dezafiu loloos hodi dezenvolve setór turizmu. No ita bele alista asaun konkretu ne'ebé husi governu ka parseiru bele foti hodi aselera dezenvolvimentu ba setór turizmu iha Timor-Leste. Setór privadu kontribui ona buat balu. Ita-boot sira hatene, ohin ne'e enkontru ho setór privadu sira ne'ebé mak iha setór turizmu, ne'ebé mak halo investimentu rai-laran. I ohin ne'e kuaze timoroan mak barak ona. Atu fó importánsia ba fórum ida-ne'e, atu buka diskusaun ho tema Time for Action. Tanba katak governu hola medida sira-ne'e, hola tópiku ida-ne'e, atu ohin ita diskute, ohin aban-bainrua, atu buka solusaun loloos. Tanba inisiativa ona balu komesa tiha ona, ita sei haree hela, iha frajilidade saida. Problema sira-ne'e ita hasoru durante ne'e. Atu nune'e ita bele buka solusaun ida, atu reforsa investimentu setór turizmu bele la'o di'ak liután. Setór privadu timoroan halo tiha buat balu ona. La'ós buat boot, komesa tiha ona. Ita bele haree, ita bele la'o, haree saida mak setór privadu nasionál sei halo. No mós maluk sira mós sira halo área turizmu. Entaun, ohin ne'e foku loos ba área turizmu, atu haree loos buka solusaun ba problema sira. Atu nune'e bele iha fali karik, atrai ita investimentus, no mós buka hadi'a servisu turizmu. Tanba ita hatene muito bem, ita tama ASEAN, ita tama WTO, ita país ida abertu, ita mós presiza prepara ita-nia kondisoens de turizmu, atu nune'e ita bele dezenvolve setór turizmu didi'ak. Tanba setór turizmu bele fó empregu barak liu, ajuda reseita ba Estadu i ajuda dezenvolvimentu rai ne'e la'o di'ak. Prezidente, kona-ba setór privadu nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu setór turizmu iha Timor-Leste ne'e, bele klareza liután, saida mak durante setór privadu, por ezemplu, investe ona iha área saida-saida no karik setór privadu nia propoin ba governu atu nune'e bainhira setór privadu kontribui ba dezenvolvimentu setór turizmu karik buat ne'e integradu. Por ezemplu, governu nia parte presiza ida ne'ebé? Primeiru, ita haree ona lejizlasaun sira, ita presiza uniformiza lejizlasaun sira-ne'e. Ita haree muito bem, ami diskute ona ho governu, haree ho parte trade invest, ita haree sasán. Ita-boot ko'alia kona-ba setór turizmu invest, imi la'o rasik, husu mós imi jornalista ona sira haree otél ida-ne'e sé nian. Na'in mak sé, ne'e sé, ne'e imi haree katak turizmu ne'e timoroan sira halo ka lae. Ha'u mak hatete sira, prezidente, imi bá haree rasik, ha'u bá imi bá haree rasik. Restaurante ne'e sé nian, timoroan nian ka lae. Otél boot ne'e sé nian, timoroan ka estranjeiru. Imi haree, oh, timoroan sira halo sé. Ida-ne'e ha'u husu mós uluk ha'u husu tiha imi timoroan sira. Jornalista, atu buka mós investiga. Haree katak, oh, ida-ne'e sé nian, ne'e sé nian, haree katak afinál timoroan sira halo buat ruma sira-nia rain ka la halo. I kontribui empregu hira, loos ka lae. Kámara Komérsiu ami dadus, ami halo levantamentu dadus, ami hatene saida mak ami halo. Tapi hatete fali katak presiza mós kontribuisaun média nian, atu buka hatene. Para nune'e públiku bele hatene mós katak setór privadu timoroan sira halo. Porke ha'u la dehan halo iha Dili de'it. Dili hotel balu-balu, iha plazas, iha buat sira-ne'e. Maibé iha munisípiu mós balu komesa halo penginapan sira, halo restaurante sira. Ne'e parte turizmu nian mak ne'e. Ne'e polítika tempat ya. Fasilidade turizmu mak sira-ne'e, ya kan? Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.